Nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lem kit uve. 1921 November 16 ni jingkah a chun Atlantic twipi Bahamas kitina koma chun kong innei lentah khat hi ana lamlhan ahi. Hiche kong innei chu Greek freighter kiti ho ahin, cargo ship thil ima pohlena a kinei ho khu ahi. Chutichun hiche kong innei chun alhunna ding lampi jona ache jing lai a chun asunga crew members ho khat Nicholas Pasaki kitipa chun agal lam jep a chu thil khat akang twi chunga kilap khat hi ahin mudoh tan ahi. Chutia mun gamla tah a kona amu jeh u chun hiche athilmu u chu twi kinonna nung akang ho toh khun akilouvin ahi. Ahinlah chomkhat jou a chun Nicholas chun hiche twi kinonna nunga kona kisemdoh akang ho chu amansoh nung a chun hiche athilmu chu aumden jing nalai ti chu ahin hechen kit tan. Hijeh chun amahon jong kong innei lampi chu ahin khel un, chuche thil akang khat amunau lama dinga chun atol phei tauvin ahi. Chutichun crew members ho chun chuche athilmu chu aganai phei deudeu uva ahile, hiche athilmu chu ipi ham ti ahin hechen tauvin, mihem ga akihinsona thei maimai raft neocha khat ana hin, chuche achunga chun numei chapang khat jong hi ana um chu agamudoh tauvin ahi. Chutia Atlantic twipi lailah a chapang khat achangseh a agamudoh jeng u chun, amiho lungthim a chun lunggel jat chomchom ahin semdoh jeng tan. Iti dana hoilama kona hung kondoh hiding ham ti chu ahi. Chuche chapang nu ma chu an le twi ngola sottah ana umna ho jeh a chun atahsa jong chu alhasam mama jengin, atahsa chung ho chu nisagu in akahna nung ho jong muthei in aumin, chutia chu twipi chunga chu go le dai hihen lang nisa noi hijongle achangseh a ni ijat ham hi ana thoh hiding hitam ti chu ani jat chet ahet lou vangun ahahsat ding dan chu aheuvin ahi. Chutichun a condition chu ana serious tah dandan chu agahuhdoh jou nung uva chun hamna ding tha jong anei jou pon, amin sehseh asei thei in, chuche chapang nu chu amin Terry Jo DeBerg akitin, kum 11 bep hinalai ahi. Chutichun chujou chun chapang nu min toh kijom dingin min dang khat jong hi ahin hedoh kit un, chuchu Blue Bell akitin ahi. Miho chun chuche min chu ajah akhah lhehlheh dan un aheuvin, ahin gelgel uva ahile, achesa nikho phabep masanga Atlantic twipi chunga ana mang kong innei chu ahi ti ahin geldoh tauvin ahi. Hiche kong innei chu akong sehseh hilouva asunga tou ho jouse jong ageina lam kihelouva ana mang gam ahitan. Hijeh a chu amaho sese chu athi a ana phondoh gam u ahitan ahi. Ahinlah Terry Jo vang chu ana sohcha in ama sehseh hilouvin midang khat jong ana sohcha kit in, ama chu Blue Bell kong innei captain pa Julian Harvey chu ahi. Ahin Harvey vang chu achesa ni thum nia chu ana mudoh u ahitan. Hiche Blue Bell kong innei a kikoi emergency raft boat ho khat mama a hi ana mudoh kit u ahi. Chuche Harvey hung sohchatna kong chunga chun kum 7 bep a tah numei chapang khat jong hi ana jaovin, ahinlah ama vang chu athisa ana hitan. Chuche chapang nu chu ni thum jouva ahuhdoh kit nu u Terry Jo naonu mama ana hi kit in ahi. Chutichun Harvey chu agahuhdoh jou uva chun authorities ho koma chun thil umdan ho jouse chu abonchan aseipeh in, hetman louhela huipi gopi hattah ahung kinun a, Blue Bell kong innei chu ahin nolhuh jeng dan ho chu aseiyin ahi. Harvey seidan in huipi in akong innei u ahin mutset jou a chun kong chu mei in ahin kah kit in, chua kona chomkhat jouvin akong innei condition chu akhohse cheh cheh jengin, asunga mi jouse pumin twipi noiyin kalhalut tauve atin ahi. Chutichun Blue Bell chu asunga tou mi ho jouse chutoh alhalhum tan. Chuho lah a chun Captain Harvey ajinu tah jong chu ana jaothan ahi. Harvey thusei ho chu ajah uleh athilto u chu aseidan sanga gimnei tei ding ahi tin agel un, ahinlah chujouva kona ni thum jouva chuche kong innei a kona sohcha mama Terry Jo ahin mudoh u ahet phat a chun Harvey chun kidang asa lheh jengin, midang ana hingdoh aum chu kipa umtah ahi tin aseiyin ahi. Ahinlah ajing nikho a chun thil khat hi miho lungdonsah thei tah khat hi ahung sohdoh kit tan. Hiche chun dohna ijat hampi hi donbut louvin ana koilo in ahi. Ajeh chu Julian Harvey chu Terry Jo kimudoh ni ajing a chun ama le ama ana kithat kit tan ahi. Ahileh chulai a dohna hung umdoh kit chu ahileh, chuche Blue Bell kong innei chunga chu ipi thilsoh ham ti sehseh hitalouvin, ipi jeh a Captain Julian Harvey chu akong innei toset a kona chu sohcha doh a, kum 11 bep numei chapang khat ahung sohcha jong amudoh jou jou uva chu ama chu ana kithat kit hitam ti ahi. Hijeh chun Terry chun hiche dohna ho donbutna ding chu anei khah ding ham tin jong mihon agingmo tauvin. Hinlah koiman ipi ti ham ti chet chu ahe aumpouvin ahi. Ajeh chu Terry joh chun imacha dang asei nailou ahin. Hiche dohna ho jouse donbutna chu hetdohna dingin Terry joh statement le Terry te inko, chuche Bluebell kong in neiya ana tounau lang thu ho chu ivet kit u angaiyin ahi. Terry joh apa Arthur chu Green Bay, Wisconsin a kona mitlang ve themtah khat ahin. Ajinu Jean toh chun cha thum anei lhonin, kum 14 a tah achapa Brian ahin, kum 11 a tah Terry joh ahin, aneopen kum 7 bep a tah Renee hicheng hi ahi. Arthur chun aji achate chu Bahamas lama hi sailing trip a dinga hi ana puinom jing ahin. Hijeh chun hiche 1961 November lha a chu chance hoitah ahin mu uva. Chutia chu amaho inko chu Florida hung lhung uva. Chutia chu hiche muna chu sailing boat lentah khat hi Bahamas lam chena dinga chu ana vai u ahi. Hiche akong in nei vai u chu injua ihin seiu Bluebell kiti chu ahin. Feet 60 tobang asauvin. Asunga chu kum 44 a tah Captain Julian Harvey chun avetsui ahi. Harvey jinu kum 34 a tah Mary Dane jong chu kong in nei sunga chun aumin. Chutia chu hiche akholjin nau sunga chu an hon imaho le jat chom chom a hi ajipa akithopi ji ahi. Ahile, chutia chu November 8 nia chu Bluebell chu akholjin na ding lampi chu Florida a kona Bahamas lama dinga hi ana kalsong doh pan ahi. Chutichun akholjin nau nikhat ni chu imacha boina umlouvin acheun. Chutichun twikol gam chom chom ho jong hi agavil paun. Twipi pang beach hoi tahtah ho jong hi agavil paun. Chutichun twipi chunga chun kipah tah in a inkoun phat hoitah ana mang khom un ahi. Akholjin nau trip ache nau anikho nukhah pen nia chun Arthur chun agam local officer ho khat komin ana seiyin. Hiche a vacation che nau thu ho hi ipi ham newspaper khat na hi a print doh diu ti hin ana seiyin ahi. Arthur thusei chu thilse ahi deh pon. Hiche holiday trip kahung u hi amaho hinkho a dinga khatvei sunsun, once in a lifetime ahin. Mihem in ihin sunga chutobang kinungmu talou maithei ahi tin ana seiyin ahi. Chutichun asei bang chetna chun, aman aphalam tah a asei vangin amaho inko a dingin hiche a holiday trip u chu ahinkho sung uva dinga apatna le achaina in ahung pang tan ahi. Chutichun November 12 ni a chun Bluebell chun akholjin nau muna kon in lam jon din ahung kile kit tan. Kong sunga chun mi sagi tou ahiuvin, mi nga chu Arthur te inko ahiuvin, adang chu Julian le ajinu Mary Dane hi kit ahi. Kong sunga chun imacha boina aumpon, ami jouse chu kipah tah in aum soh kei un. Captain Julian Harvey in November 12 jan thilsoh ana seidan bang tah chun aumin ahi. Chulaiya Harvey seidan a chu akong in neiu tosetna ajeh chu huipi gopi kitho jeh ahi tin ana seiyin. Chujeh a chu ama jinu tah jong jaona a hi Arthur te inko jouse jong chu thina ana tolo ahi tia hi ana sei ahi. Ahin chuti jou nunga chun kong sunga tou ho lah a kum 11 a tah chapangnu Terry joh ana mudoh jou a chun Julian chu ama le ama ana kithat kit tan. Hiche akitha ni a kona nikho phabep jou nunga hin Terry joh chun kholna nei mi ho koma chun chuche jan a Bluebell kong in nei sunga thilsoh ajah le amu ho jouse chu ana seipeh kit tan ahi. Terry seidan in ama chu ship deck noi lama chu cabin sunga hi anaonu toh chun imu ahin. Chutia chu nomtah a a imut lhon laitah a chun thil gin nasatah khat le mi pen gin jeh in ahung khangdoh lhon tan. Chutichun achung lama kona chun thil gin nasatah tah hi ahung lut in, agin a kona kihet dan a chu mi khat hi ipi ham khat a kona hi hahsatah a hi jamdoh go hile akilom in, kinah kibau gin jong akijan ahi. Chutichun chujou chun a upa Brian in apa akou gin jong chu aja kit in, panpi ngaicha a apen gin ho jong chu kajai atin ahi. Chujou chun hetman louvin kintah in thil gin ho chu ahung thip kit tan. Chutichun Terry chu a cabin sunga chun chomkhat aum den in, polama kona thil gin ima ahung kijah kit talou phat na chun ol ol in apotdoh in, polam chu agaven ahile. Chutichun mun khat agah phah a chun anu Jane le a upa Brian chu lhonglaiya thisan dimset a ana kijam lhon chu agamudoh tan ahi. Terry chun ipi thilsoh ham ti chu ahethem thei vah pon. Chua kona chun ship deck lama chun ache be kit in ahile, Chu mun a chun Captain Julian chu ana um kit in ahi. Chutichun Julian Harvey chun Terry chu amu phat in a cabin lama anung chelut kit loi ding tin asol in, hijeh chun Terry jong a cabin sung lama dingin ale che kit in ahile, chujou chomkhat jou a chun Harvey chu a cabin lama chun ahung kit in, akhut a chun meithal rifle khat hi ahin kichoi in, ahinlah Terry Joe chu ahin nai phei in, hijongle ima lo louvin adalha kit tan ahi. Chutichun hiche jou a kona thilsoh ho chu ima akihet be tapon, chuche jan thilsoh donbutna dihtah ding chu akihe thei tapon ahi. Terry chun hiche jan a chu anu le a upa thilong lhonglai a kijam chu amu a, chujou nunga chu Harvey chun Terry chu ima lo lou a cabin a chu ana dalhah den kit chu ipi jeh ham ti jong dohna um kit in ahi. Ahile hiche lam chu injo le insei kit diu ahin, chukah lah ahin Terry a dinga hahsatna lentah khat ahin to kit dingin aum kit tan ahi. Chutichun hiche jou a chun Bluebell kong innei chu twi lah in ahung lhalut pan tan. Terry chu la cabin sung chun aum nalai in, twi chu la ahung khangtou tultul jeng tan, alupna hon chan ahin phadoh tan ahi. Chutichun anoi lama chu aum um jeng ding chu ahi theilou phat in, ship deck lama chun Terry chu ahung doh kit in ahile, anu, apa chule asopi teni ahin, Harvey jinu nasan jong chu aum tapon, Captain Harvey sehseh chu ana um tan, Terry in jong kong innei hi lhalhum ding hitam tin adong in ahile, Harvey in jong henge tin adonbut jeng tan ahi. Ahile Bluebell kong innei chun emergency a man ding kong neocha jong hi apu ahin, chuche kong chu lahlhah ding ati hon in Harvey chun Terry chu khao chu atuhsah le atuh jou lou jeh chun akong chu twi lah in akhilha tan ahi. Chuphat chun kintah in Harvey chu chuche kong man ding chun twi lah a chun achom lha jeng in, Bluebell kong innei alhum ding koncha a chun Terry chu achangseh in adalha tan ahi. Chutichun kong innei sung chu twi ahung lut deudeu in, alhum mang pai ding ahitan. Terry chun a inkote ho chu khatcha jong amu deh tapon ahi. Hijeh chun akong chu kong neo tabang khat square lima kisem achunga tou a ga kilapna thei ding maimai khat jong hi ana um chu amudoh in, chutichun chuche chu ol ol in alalha in achunga chun atoudoh tan ahi. Chutichun Bluebell kong innei chu twipi lah a chun ol ol in Terry mitmu tah in alhum mang tan ahi. Hitichun themcha jong mu theilou dingin alhum mang tan, Harvey jong chu akom vel lah a chun akimudoh deh tapon ahi. Terry chun anu, apa, asopi teni jong chu hoilang gei u hitam, twi a lhum u hitam ahilouleh jamdoh u ham ti ho imacha ahe tapon. Chutichun ama sehseh chu hiche kong tabang neocha khat chunga chun ana hingdoh e ti bou chu ahe in, akom avel chu angahna beihel twipi in aum kimvel den tan ahi. Chutichun vangphat jeh ti ding hamin kum 11 a tah numei chapang chanu chun chuche Bluebell kong innei twipi laiya alhumna a kona chun ahung suhchadoh in, ahinlah ama a dingin neh ding jong aneipon, don ding twi jong aneipon, go le dai nisa hu ho a kona avengdoh thei ding imacha jong aneipon ahi. Hiche atouna raft neocha jong chu twi lah a um sot behseh phat a chun ahung sego tan. November 13 ni jingkah nisa ahung sohdoh kit a chun nisa chu masanga sangin asa cheh kit tan ahile, Terry jong kichatna in adim jeng tan, akom avel a chu twi dimsetna aum jeng vangin don ding ahilouleh don thei twi themkhat jong aumpon ahi. Ahile, chupet a chun gal lama chu kong innei khat ahung chu Terry jong hin aga mun, ahinlah hiche chu mun gamla tah ahi jeh a chun miho chun ama chu ahin moh mu jeng thei pouvin, hijeh chun kong innei jong chu akitol mang kit in, chuche ni chu hitichun ana lhum kit tan ahi. Ajingin Terry chun van lamin huikong neo khat hung len chu amu kit in, hijeh chun ama panpi dinga hi mi hung hitante tin akinem in ahi. Chutichun hiche huikong leng chu iti lam dola hi alunglah thei ding ham angaito in, ahinlah thil imacha dang jong aneilou jeh chun alona ji ahe chom pon. Chutichun huikong jong chu aleng mang paipai tan ahi. Khonungin hiche huikong chu Terry ginchat bangbanga chu Bluebell sunga kona ana mang miho hola chu hung leng le ahi ti chu aseipeh kit un. Ahin, chuni a chun Terry chu vanchung sang lama kona chun ana mu pha pouvin ahi. Ajeh chu Terry touna raft chu akang ahi jeh a chun vanchung lama kona ahin vet uva ahile, twiya kona vah hung le hung doh ho toh chun kilou a kimu thei ji lou ahi. Chutichun phat ache che in Terry condition jong chu akhoh cheh cheh tan, twicha jong adon louna ni phabep pi ahung hitan, atahsa chung jong nisa gun akahna nung ho jeh a chun atha achao lheh jeng tan. Hijeh chun amot paopao jeng tan. Thil ho jong chu amang lamlam in amu jeng tan ahi. Hijeh chun Terry chun akoma chu apa atou amu dan ho jong chu aseiyin, ahin hiche ho jong chu amang lama ana mu bou hi kit ahi. Chutichun November 16 ni ahung lhung tan. Chuni puma chun Terry chu twipi chunga achangseh a aum a, ana sochatna ni li ana lhing tan ahi. Hichea chun Terry chu atahsa jong alhasam mongmong jeng tan, ahin chuni a chun vangphat umtah in aumna nailah vel a chun kong in nei khat hi ahung kitol in, hiche kong in nei sunga crew ho chun Terry chu ana mudoh u ahi. Chutichun amaho chun Terry chu ana huhdoh un, hiche aga huhdoh pettah ho chu lim jong ana kapdoh un, hiche lim chu khonunga vannoi mipi mu dingin ahin publish kit un ahi. Hiche lim sehseh a jong chu Terry hinkho man dan, hahsat ding dan ho jouse chu hetdoh jeng thei ahin. Chutia chu kum 11 bep matah chapangnu chu Atlantic twipi lailah a achangseh a, ni li jen ana hing galkai ahi. Chutichun twipi lah a kona Terry ahin huhdoh jou nungun akinthei penin Miami a hospital a jen dingin apui ngal tauvin. Chutia ani ania dangchah le kel athohna, nisa gu athohna ho jeh a chun atahsa dinmun chu asukha mama jengin ahinlah hin vang chu ana hing nalaiyin ahi. Chutichun chu akona ahung damdoh a, phatah a kho ahin het jou nunga chun Terry chun November 12 ni thilsoh ho ahet dan ho jouse chu kholna nei mi ho chu ana seipeh in, chujou nunga chun thil khat chu ahung kicheh tan, Harvey in miho koma athilsoh dan ana sei ho le claim ana bol ho chu dihlou hiding ahi ti chu akicheh tan ahi. Ahileh Harvey chun amiho jouse chu atha ahidem, atha ahileh iti dana Terry chu ahing hoiya ima alo kit lou ham, chule Harvey in ajinu kisan chu ipi dinga atha ham ti ho ahilou jongleh, hiche kong in nei sunga chu hetlou midang khat jong hi chuche jana chu ana umkha ahidem ti ho dohna jat chom chom hi ahung umdoh tan ahi. Ahileh kholna nei mi ho chun Julian Harvey hinkho thusim ho jong chu thuh deuvin ahin khol kit tauvin ahileh, masanga ana thilbol doh ho khat hin ama chu ginmo thei tah in ahin koi kit tan ahi. Ajeh chu Harvey chu ordinary sailor maimai ahipon, USA Air Force a jong ana panga, vannoi gal li nina le Korean gal laiya jong chu mission ijat ham ana josa ahi a, chutia chu sailor experience mama jeng khat ana hi a ahi. Chujongleh hitia tosetna a kona ahung sochat dohna hi Blue Bell kong in nei chu amasapen jong ana hi kit lou ahin. Chutia chu masanga jong hitia hi kidang tah a kong in nei tosetna chom chom a kona ana sohcha jing ahin. 1949 kum a jong chu Harvey hin car accident nasatah khat hi ana to a, chea chu ajinu le anu jong ana thi a, ahivanga ama chu imacha kisuhkhahna jong umlou hela hi ana sohcha kit ahi. Chua kona kum phabep jou 1955 kum in jong Harvey kong in nei ho khat hin toset ana toh kit in, twipi lah in ana lhamang kit in, chea jong chun ama hi ana sohcha kit in ahi. Abanin 1958 kum in twipi chung mama in akong in nei khat hin toset ana toh kit in ahin, chea jong chun ana sohcha kit in ahi. Hiche akong in nei tosetna ho a kona hi Harvey hin insurance sum ana kilah a ji, ana mu ji ahin. Asum mu thu ho chu aloi ho kom khat a hin ana seiyin, hiche akong in nei toset to ji ho chu aman insurance sum muna ding tia hi ana suhset thu ji a, twipi lah a alhahmangsah ji ahi tin jong ana seidoh khan ahi. Ahileh hiche information chu kholna nei mi ho a dingin poimo tah in ahung pang kit tan. Ajeh chu hiche Blue Bell kong in nei jong chu insurance scam hitei kit ding ahi ti chu mihon aginmo chu ahitan ahi. Hiche kong in nei a trip ache masang lang u lhani lah ho vel a chu Harvey in ajinu Mary Dane mina hi insurance sum $2000 vel hi ana lah ahi. Hiche life insurance policy dan dungjuia chu Mary chu accident a athi a ahileh Harvey chun sum ijat hampi tamtah hi amu be kit ding ti ahi. Hijeh chun chua kona chun kholna nei mi ho chun aginmo nau ho chu ahung sang cheh cheh kit tan. Chuche November 12 ni jan a thilsoh chu Arthur te insung suhmo hilouva, Harvey chun Arthur te insung chu a target jing hilouva, ajinu joh chu itiham khat a hi accident a thi ahi kitina thei ding a hi tha ding angaito hiding ahi. Chutia chu Harvey chun insurance sum kilahna thei dinga chu ajinu chu accident tabanga thisah ding tia hi agot a ahile, hiche jana chu agel lou lam beh a hi thil jat chom beh hi ana soh a, Arthur insung mite khat tou chun athilbol chu ana mu jeh a chu ahung kikumlut khah uva ahile, Arthur te insung chu ana thalo hiding ti ahi. Ahin asunga chu ipi thilsoh a, ipi ti mong mong ham ti thutah pa vang chu hetchet ding poimo tah ahin. Hinlah Harvey chu Terry kimudoh ni ajinga ama le ama ana kitha kit phat in thil dih chu hoijoh hiding hitam ti hetdoh louvin aum kit tan ahi. Ajeh chu Terry chun anu le aupa kitha jing jong chu amit tah a amu lou ahin, athi hon a tola akijam hon bou chu amu ahi. Chutia chu alangkhat lama Harvey ma chun Arthur te insung thina ho chu ama bol ahi ti confess abol man lou jeh a chun Terry statement seh seh chu alhing jou tapon ahi. Ahin chuti chun kholna nei mi ho chun ajo chanun pan ala un, Coast Guard ho toh kitho in ana boipi un, hijongle 1962 kum chun hiche case chu thulhahna khat hi ana sem tauvin ahi. Athulhah nau chu hiti ahin, Bluebell chu accident jeh a twipi lah a lhamang ahipon, mihem khut nunga kilhumsah ahi ti ahi. Kholna nei mi ho tahsan dan in jong kong in nei lhum masanga chu Harvey chun Arthur te insung ho jong chu abantha gam ahi tin asei un ahi. Ahin chutia thulhahna asem jou nung jeng un jong dohna khat hi aum jing nalai in. Chutia Harvey in kong in nei sunga Arthur te insung mi ho chu atha ahile, iti dana Terry chu ahing hoi ham ti ahi. Ahin mi ho tahsan dan in Harvey chun chutia kum 11 bep chapang khat achom beh a gatha kit sanga chun kong in nei chu twipi lah a alhum tengle thi tante tia hi agel jong hinte tin jong asei un ahi. Chutia chu Bluebell le asunga um midang jouse chu twipi lah a chu ana lhum mang u ahitan. Ahinlah Terry a dingin vang avangin thil gon jat chom ana koipeh kit in ahi. Hiche laiya Terry sochatna thusim hi kidang tah jong ahin, ajeh chu chuche thilsoh jana kona agahuhdoh ni chan u thil che dan ho chu ivet le ama dinga chu ana tong khat hi um hile akilom in ahi. Ajeh chu aneo pena sei dingin Harvey in Terry chu ima lo louvin ana dalha tan. Abanin Bluebell kong in nei twipi lah a alhum jeng vangin Terry chu ana kihuhdohna thei ding kong neocha khat hi ana kimudoh kit in. Chua kona ni li sung atouna raft jong chu aselha jeng pon. Abanin cargo ship crew hon ahin mudoh kit un ahi. Hiche thilsoh ho sese chu khat seh seh ga kikhel jongle athusim che dan chu jat chom jeng ding, Terry chu hingdoh lou ding tina ahi. Ahilou jongle mihon agamudoh masang u, agahuhdoh masang u pungkah khat ham lah a chun atouna raft chu ana seta hen lang. Ahiloule twipi chun atouna raft pum chun achom lam jep ahin ana pui kha tabang jongle Terry chu kimudoh talou maithei ahi. Chua kona ahung lhung nikho le lha chule akum lang sung ho a chun Terry jong chu ol ol in ahung kidodoh doh in ahung damdoh theng tan. Chuti chun masanga anu apa ho toh ana chennau Green Bay lamin ana kile kit tan ahi. Ahinla kum 11 bep ahi a, athilto kichat tijat umtah chu miho komin lhangphong tah in jong sottah hi ana seidoh ngam pon ahi. Chujeh chun Terry komin hiche thilsoh thu ho jong chu mihon aphapoh ngam pouvin. Chutia chu chapang cha ahina lai jeh a chu, chutabang ho chu vel seisei a vel hetsah sah sanga haimil sah ding ti joh chu agel u ahi. Terry seidan in kum 20 sung tabang hi hiche ni jan a a inkote le ama chunga thilsoh ho chu sei jong kaseidoh ngam poi atin. Ahinlah, chutia twipi lah a a inkote jousen thina ato jing vangin Terry in twi toh kigamlat ding agel deh pon ahi. Chutichun Terry chu ahung khanlet a ahung kikumlhit lam a chun Wisconsin Department of Natural Resource in na ana tong kit in kum tamtah sung hi water management lamin pan ana la kit in ahi. Chutia chu Terry in kaneo laiya kahinkho eina huhdoh peh twi chu tua kin kalet nunga hi kaventup ding, kasuhtheng ding hi kakin ahi tin ana seiyin ahi. Chua kona kum 10 ijat ham jou nung lama hin Terry in hiche athilto kichat umtah le tijat umtah tah ho hi vannoi mipi hetna seidoh ding ahin ngaito in kigel lhahna ahin nei in ahi. 2010 kum chun Richard Logan toh kitho in A Lone Orphan on the Ocean kiti Terry lekhabu sut chu ahin sodoh lhonin ahi. Hiche lekhabu a chun Terry in ama hinkho thusim lhingkei in ana jih in, chuche nijan Bluebell kong in nei sunga athilto a kona ni li jouva ahung huhdoh chan u thilsoh ahet dan ho jouse jong chu ana sundoh in ahi. Terry seidan in hiche a kona ahung hindohna chu ajeh khat neiya hi, ajeh khat um hiding ahi tin aseiyin. Hitia vannoi mipi dang ho koma ahinkho thusim aseidohna jong hi ajeh khat hinte atin ahi. Hiche toset atona Bluebell kong in nei vang chu akivel mudoh jou tapon. Hoilai lah pena chu lhumlha a, hoilai a um hitam ti tuni chan in koiman ahe tapon ahi. Chuche jana Terry inkote anu apa chule Harvey jinu Mary Dean chunga thilsoh ho jong chu iti ham ti hetdoh louvin aum jing tan ahi. Tunia dingin hichan chu hisah utin, video hoi isah le like, share ana bol utin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.